Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Cáker, ibá RIG channel, Rohingyar hóbor. RIG channelor torfóttu onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aijja buidbar, 15 tarík, 4 mac, 2026. Aijjar hóbor loi onorár fáñti así añí Muhammad Cáker. Aijjar hóboror surki. UN, UNHCR ar IOMor boyan Rohingya zulumor uore. Ceasefire Israel ar Lebanonor dormiyanot. Italy ar Israelor dormiyanor mazé defense systemor agreementoré batil gorí diya. Israelor hámela, Gazar maincór moot. Hóboror kúlasa. Tóile báiyain ókkol, aijjar hóbor óilde, ehón ehón Rohingyar uore ziín niki zulum ókkol solér, híinor uore UN, UNHCR ar IOMor torfóttu becá-becí ferecaniré zahér gorér. Tará aró statementor mazé yián leké diya, hás gorí Rohingya ókkol ziín niki Bangladecóttu gura gura bul loiyóre doriya bá Malaysia zabar cót 250 zon foijjonto beçain beçiyain ar gura fuain ókkol Andamar doriyar mazé dhufi giyói. Ítaralla bóli becá-becí murhaiyaré ferecani ar ocántire zahér goijjé. Tará aró statementor mazé yián leké de, Rohingya ókkolor uore ziín niki Arkan Stateor mazé zulum ókkol ór, híinoré toratorittú toratori solution luwa foribó. Ar ziín niki Rohingya ókkol refugee campor mazé mamala ókkol loiyóre, dhoilla boilla mamala ókkol loiyóre face gorá forer, hás gorí ziín niki LPG gas ókkol, humanitarian aid ókkol homi giyói, ar zasé ration ókkol homi giyói. Iínor babote duniyattú toratorittú toratori solutionoré luwa foribó. Tará aró statementor mazé yián leké diya, Rohingya refugee student ókkol ziíne higher education ókkolóre nofar, ar Rohingyar civilization ókkol zetará zindigi niki refugee halotor mazé fori zargói, hítara safety ar opportunityre tuaibálla bóli tará nizor nizor campottu doriya báiyaré oinno oinno decór mazé zargói. Ziyánor zoriya tará zindigi becá-becí musibotor mazé fori zargói. Hítalla bóli toratorittú toratori duniyattún ítaralla bóli solutionoré lonsá bóli hoó UN, UNHCR ar IOMor torfóttu riportor sáte zanaiyé. Híyar baador hóbor óilde, Lebanon ar Israelor dormiyanor mazé 1993ottú lóti aijjó foijjonto ceasefire llai honóttot no bocé. Gota hailla 14 taríkka Lebanonor ambassador statementor mazé leikké de, Lebanon ar Israelor dormiyanor mazé ceasefire óibo bóli hoiyóre leikké. Hé ceasefire híba óibo de, USor ziyán niki Washington DC asé, yiánor mazé óibo bóli hoiyóre. Yar baador hóbor óilde, Italyr Prime Minister Meloni hoiyé de, Italy ar Israelor dormiyanor mazé zibá niki defense systemor agreement accíl de asé, yáni ek decóre maille arek dece maribó hoiyóre agreement goijjíl de asé, híbaré báñgi félaiye. Híyar baador hóbor óilde, gota hailla 14 taríkka Israelor air strikeor hámalar mazé Felestinor Gaza cóoror mazé sair zon foijjonto manúic cóhid ói giyói. Hé sair zonor bútore uggúa gura fua, tinnúa dhoóñr manúic de híyano zana giyé. Híyar baade Israelor dó ar Felestinor dormiyanor mazé 6 macolla zibá ceasefire óil, hé ceasefire híbar thaimor bútore 750 zon foijjonto maincóre Israele cóhid gorí félai de híyano zana giyé. Tóile báiyain ókkol, aijjar hóbor óilde eddúr, onorá buzí faijjó bóli acá gorír. RIG channelor torfóttu video saiyé de híyanolla bóli onoráre becá-becí cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.